Moien, ech sinn de Ricardo an dat, dat ass d'Sarah. Zesumme si mir ënnerwee op engem Abenteuer duerch Éisträich, Slowenien an Italien. Mir reese mat engem klenge Budget fir nei Plazen ze entdecken, lokal Kulturen ze erliewen an onvergiesslech Momenter ze sammelen. Kommt mat op eis Rees voller Iwwerraschungen, schéine Landschaften a spannend Erliefnisser. Eisen Trip fänkt elo un. Mär fuere elo 7 Stonnen 30 op Innsbruck. Sou, mir maache elo eng kleng Paus. Mir si elo ongeféier 3 Stonne gefuer a lo iesse mer eppes. Ja. This is Max. Sou Sarah, vun 0 bis 10, wéi gutt waren eis Campingsnuddelen dës Kéier? Eng stabil 7. Sou, mir hunn et gepackt, mär sinn zu Innsbruck ukomm no 8 Stonne mat Paus a mir sinn elo hei parke komm an ech soen iech, iwwerall si Bierger. Wéi hues du de Wee fonnt Fiaina? What do you say? Laang? Laang, Anstrengend? Derwäert. Ja, worth it? Bass de frou? Yes. Gutt. Kommentar of the day? Bierger. Bierger. Mir sinn am Patagonia Shop. Ultra gäil Saachen, mee och ultra deier leider. Mir trëppele random duerch Innsbruck an hu mer dat dote fonnt. Wann iergendee weess wat dat ass, kann een eis dat gäre soen. Sou, mir si lo erëm am Auto. Mir haten, also ech hunn e Camping gebucht vum siwenten bis den aachten, dat heescht vun haut op muer. Leider ass mer awer elo zum Schluss opgefall bei der Buchung, wou ech scho bezuelt hunn, datt et siwente Mee bis aachte Mee ass a mir sinn am Abrëll. Dat heescht, déi 30 Euro si lo verbrannt. Ech hu mol do ugeruff, fir ze kucken, ob ech dat stornéiere kann, mee déi Fra um Telefon konnt mer dat net esou richteg beäntwerten. Hat sot, si giff mer zeréckruffen, dat heescht à voir. Op alle Fall fuere mer elo eng Stonn 20 bei e Bauer an da kucke mer mol, ob dat besser klappt. Mee bon, ass net schlëmm, d'Liewe geet weider. Innsbruck, ultra gäil Stad, ultra lieweg, mega. Dirich dat hei ultra vill Studente liewen. No villem Sichen, villem Telefonéieren hu mer eng Plaz fonnt. fir ze schlofen, nämlech e Gasthaus an se maachen hei den Terrain, do sinn d'Toiletten an alles. An ech soen iech, probéieren eng Kéier eran ze zoomen, also mär si surrounded vu Bierger, et ass och hei eng komplett Idylle, mir sinn hei, keng Ahnung, 10 Kilometer op esou enger Strooss gefuer, wou gefillt just een Auto passt a mir hu keng Autoe gesinn. Voilà, an hei sti mer elo. Op alle Fall, d'Zelt ass opgebaut, sou gesäit et aus. Also der kënnt gesinn vun der Säit, dat Zelt ass riseg. Also et ass gefillt sou laang wéi mäin Auto, wann en opgeklappt ass. Dat ass e Jeep Yuna 140. Et ass ultra grouss, ultra spacious. Mir waren och domadder wéi gesot schonn an Italien. Ech eng Kéier hei vun uewe weisen. Ech hunn elo just d'Saache just eng Kéier eropgeheit, mee der gesitt, et ass ultra vill Plaz. Et sinn zwee Meter 50 op ee Meter 40 breet. Hei kann een d'Fënsteren alles opmaachen hei an do. Dat wäert ech iech nach eng Kéier weisen. Mee bon, elo ass et scho relativ donkel. Ech fänke elo u mat kachen, well mir elo fir owes nach näischt giess an dann ass den éischten Dag eriwwer. Ech mierken och grad, hei am Hannergrond gëtt et iergend e Floss. Dat heescht, mir wäerte schéi mat Flossgeräischer schlofe goen. Also elo den Owend nach eng Kéier Nuddelen. Wahrscheinlech de Rescht vun de Mëtten plus Vläit nach iergendeng aner Zort. Also et ass op alle Fall méi kal wéi gemengt. Ech mengen dir kënnt gesinn. Ech weess net ob een et gesäit. Ech weess net. Op alle Fall dämpt et. Et gëtt frësch den Owend. Ech si gespaant. Mee normalerweis misst et awer klappen. Elo brennt eist klengt Feier an da gëtt gekacht. An da gëtt et och schonn Zäit fir sech ze leeën. Haut si mer laang gefuer. Mir hunn net esou vill gemeet. Mir si bëssen duerch Innsbruck getrëppelt, mee do war et awer séier 6 Auer an dann hu mer missen eng Plaz siche fir ze schlofen. Leider, wéi gesot virdrun hunn ech dat just ganz séier erkläert, mech leider verbucht. Ech hu leider de siwente Mee gebucht. Muss kucken ob ech déi Suen erëmkréien oder halt net. Bah, do hunn ech 30 Euro verbrannt, dann ass dat esou. Feeler mécht een. Bref, op alle Fall hu mer elo hei e Gasthaus fonnt an se huet eis erkläert, dat, also d'Saison ass am Fong eriwwer, ech kenne mech hei elo zu Éisträich net esou gutt aus, dat heescht, et ass guer näischt lass, mir si ganz eleng op deem Camping hei. Dat erënnert mech e bëssen un Italien, do ware mer och ganz eleng ëmmer, well einfach ze kal nach ass fir campen ze goen. Mär iesse lo am Auto, well dobaussen ass et awer méi kal, dat heescht am Auto ass e bësse méi waarm. D'Nuddele si besser wéi de Mëtten, ech weess net firwat, et ass genau dat selwecht nach eng Kéier, mee iergendwéi sinn déi doten net esou mätscheg ginn. Jo, op alle Fall, mir iesse lo nach an da gi mer eis leeën an dann ass et och Zäit fir schlofen ze goen. Tschüss! Tschüss! Ah, do ass eng Baustell. Ok. Wann dir eis Rees weider verfollege wëllt an wësse wëllt wat si vu mir wëllen, abonnéiert dëse Kanal domat dir näischt verpasst. Nächste Mëttwoch geet et weider mat neien Aventuren.